Hi, my name is Maria. Hola, mi nombre es María. I'm going to be leaving all the ingredients in the description box. ¿Ok? Le voy a dejar todos los ingredientes abajo en la descripción. Por ahora les voy a explicar un poco. Right here, we have the water. Aquí tenemos el agua. Medium low, fuego mediano, bajo. And we're going to be putting star anise. Vamos a estar echando anís estrellado. Like almost, we got here 4 cups of water. Tenemos aquí 4 tazas de agua. Aproximadamente como 8 anís. Right here we're gonna put ginger. Aquí vamos a estar poniéndole el jengibre. This is good, got good benefits for the health. Tiene buenos beneficios para la salud cuando uno está con, ¿verdad?, con tos y todas estas cosas. Okay, right here my husband's gonna put lemon. He's giving pressure to the lemon so the juice come more juice. Aquí está presionando el limón, ¿verdad?, para que así salga como un poco más de ese jugo. This is the way he's doing it by his hands, but we also gonna show you another way to, press the lemon. Aquí lo está haciendo con sus manos. Más adelante le va a estar mostrando también otra manera para exprimirlo. Okay, it's boiling. Right now the water is getting, boiling. Ahora mismo el agua está fuerte aquí. Right here is showing the way that you also can use, so you don't have to use your hands. Aquí él está mostrando otra manera de cómo presionar el limón para que no tengan que usar sus manos. It's almost 1 cup of juice of lemon. Es casi una taza de limón, de jugo de limón. He used 8 lemons. Él usó 8 limones. Okay, he keeps pressing. Se mantiene, ¿verdad?, aquí presionando para sacarle jugo. Sorry about the cough. Sorry. Perdón por estar, ¿verdad?, tosiendo. Here you see, right here he's showing the honey. A friend of him give him the honey. Un amigo de él le dio esta miel. This honey comes directly from the panel of the bees. It is showing it's very pure. Aquí él está mostrando esta miel vino directamente de la, ¿cómo se llama eso? De la colmena de las abejas. Vino directamente, su amigo se lo regaló, lo sacaron directamente, es una miel bien pura. Okay, right here, it's keep boiling. Sigue aquí, ¿verdad? Okay, right here is putting the honey. 8 spoons of honey. Remember, it's 4 cups of water. So he's doing 8 spoons of honey. Él echó 4 tazas de agua, recuerden, y ahora le está echando 8 cucharadas de miel. Pero esto es a su gusto. This is, if you don't want to use a lot of honey, or if you don't want to put no honey, no sugar, nothing, don't do it. It's better like that. But I like the honey. The honey also is good too. Natural honey. La miel también es buena. La miel que sea pura, natural, es muy buena. Okay. He's now putting the lemon juice. Ahora mismo está poniendo jugo de limón. And the star anise is good for the digestion. Eliminates all bacteria. And it's good for the flu and all that kind of stuff. Aquí he's right now putting the tea to a crystal. It has to be in the crystal bottle. Aquí está poniendo jugo, tiene que ser en una botella de cristal.
El anís es muy bueno para eliminar bacterias, cólico, combate la gripe, el sistema digestivo ayuda mucho y es muy bueno para la gripe de uno. El jengibre es bueno para las enfermedades cardíacas, para la garganta, antiinflamatorio. The ginger is good for heart problems, for the throat. The lemon got vitamin C. It's good for that, for the congestion nasal. El limón es muy bueno también para mantenernos hidratados, tiene vitamina C y nos ayuda a la congestión nasal. The honey also is good for the, for the pain that we have in the throat. It's good for that. La miel es buena también para los dolores que nos dan en la garganta. Right here, I'm tasting it. It's good. Aquí lo estoy probando, es bueno. Thank you for watching this video and remember always go to the doctor. Gracias por ver este video y siempre vayan al doctor. Recuerden siempre ir al doctor. Esta es una manera que yo les muestro de cómo yo me cuido mi salud. Always remember go to the doctor. This is the way that I do for my health. But you can ask your doctor. Pregunte siempre, por favor.